السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة، وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد بسلسلة Assassin's Creed Valhalla. بعرف اني سحبت عليكم سحبة مو طبيعية بهاللعبة، بس يعني هذا كان احسن شي ساويه بالنسبة لإلي وللقناة، اني احسن اختم الالعاب القصيرة وبعدين ارجع كمل بهي اللعبة، فبتمنى تتفهموا هالشي. ان شاء الله من اليوم ورايح حيكون في فيديو او فيديوهين من لعبة Assassin's Creed. ان شاء الله تكونوا مستمتعين بكل الفيديوهات اللي شفناها. اذا انت عم تتابعني بس مشان سلسلة Assassin's Creed، روح شوف السلسلتين نزلتهم كثير حلوين على فكرة، واستمتعوا بالفيديو. وبسم الله خلونا نبلش. طيب خلونا، هاي رجعنا على المستوطنة، خلونا نروح نكمل مهمة لنخدم النور. انا ما عملت شي يعني من الفيديو الماضي لهلا غير اني بس رجعت لهون وحددت هاي المهمة، فخلونا نكمل فيها. Hytham, Randvi asked me to see you about finding friends in the cities of England. That's right. London, Jorvik, Winchester, all three are infested by members of the same order to which Kjotve belonged. But their reach extends much further than this. Of all the lands on earth, I believe England is the most overrun. Do they cause here the same turmoil Kjotve caused in Norway? Not just turmoil. They spread a plague of delusion, teaching men and women to abase and abuse themselves in exchange for power. You have strong feelings about this. Of course. This is the sole purpose of the Hidden Ones, to liberate the body and spirit of man from any unnatural shackles. But we have not operated in England for over 4 centuries. Since the fall of the Roman Empire, the Hidden Ones have not had a presence here. This absence has given the Order of the Ancients ample room to grow and thrive. Our task will not be an easy one, but with a bureau, Basim and I could begin our work. If you have the time and spare resources to build one, we would be most grateful. I will see what I can do. Okay, ابني مقر المستترين الخاص بهيثم. بدنا 30. قديش معنا نحن من هدول ال 30 بالله؟ وين المخزون؟ معنا 0. وين بدنا نجيبهم هدول الموارد الخام؟ عن طريق مداهمة الأديرة. طيب خلونا نروح نلاقي دير ونغير عليه. اوه هاي غنية. Lower the mast! Bring Lydia! No matter what our hero choose, I fear that there is none to lose. Award him. Hush now. What are you doing? بس بدي جمع ال loot يا شباب. شفتوا رح اترككم هالمقطع بالتسجيل. انا شفتوا شلون الجسر بينزل؟ مو الجسر، الشراع كيف ينزلوه لحالهم وبينزلوا اللي بيطلع عليها الشراع. شو يسموها هاي؟ اللهم صل على النبي، والله نسيت شو كان اسمها. على فكرة انا عم باكل حبة ستريبسلز، حلقي صوتي هيك. صرنا يومين، صار لي اسبوع كل شي بساويه اني اقعد سجل. بعرف اليوم حسيت كثير صوتي تعب. طيب ارجعوا بقى. يلا لقدام، قدام يمين. Mast up. نروح نعمل غارة. okay هالمنطقة ما فيها فتح شراع، بدنا نسوق فيها عادي. هي اساسا منطقة جديدة اكتشفناها. Shall we raise the sail, Eivor? غير الغنية. Sail out! هاي نغمة الحرب. اكتبوا لي بالتعليقات حابين نعملكم استكشاف ولا حابين يختم لكم المهمات والقصة. انا مني وعلي، انا حابب اختم القصة اول شي وبعدين نستكشف. انه القصة ختمة بيخلينا نقوي الشخصية، ونفس الشي هو ال Save it for later. الاستكشاف، بس مو مثل ما بيعطيك المهمات الرئيسية. كل الألعاب نفس الشيء. Patience! Look for the opening! Blood for Odin! Keep the boat of Egypt busy. الله يسامحك يا أخي. اضرب هذا اللي اضربه. Try the offside lead. كيف هذا مأجره؟ اثنين عم يضربوه هو لاحقني. تعال هون، تعال. Fight smart. Use your glimmer. تعال هون، تعال. يا بتقتلني يا بقتلك. يلا اضربني الضربة اللافة. ايه. Keep your guard up. حامل الحرية. والله هجموا معي عليه يا اخي، استفزني هالبني ادم هو الرمح تبعه. ايه ايش فوق بخلقته؟ الله لا يقيمك. اوعى تفجر هي حدي بموت. المشاغب ايوه، حابس سكينة صغيرة. بطلت اقتله، بطلت اقتله اخي. اذا بموت مرة 10 بدي ازعل. ناطريني فوق هدول. قتلوه؟ ممتاز. بدي دم انا بس قبل ما نطلع بليز. في هون دم؟ ايه هون في. نفوت على هذا البيت. طيب ليش حرقوا الشباب؟ هات هات. هذا القاتم، هذا حيسممني، حيموتني، ما راح اكله. You're finished! You're dead! Remember Bracky's trust? Together, all right? هذا ضدي، فكرته معي. اخذ الفاس. ما تدمج. تعال اطلع. Away with you! Keep me in this guessing. Die! Wait! Use them! You'll slip! قد البغل هذا. شوفي هلا عنا. يلا بلشوا نلوت. افتح ابحث عن المفتاح. كان معه المفتاح صح؟ المفتاح وين شفته؟ ليكو. شو بدي فيها لهي؟ وضع. حلو هالدير صغير. الأول اللي رحنا عليه. Hey, come here a moment. أكلنا قتلة. Can we get this back to the ship? A good haul. Let's get out of here. اكتملت الغارة. هون شغلة على 300 متر. خلينا نروح عليها. شو هذا السنجاب؟ إذا لحقناه شو بيصير؟ ليش هيك عم يضوي؟ اوكي في هدول بتجمعهم. خام الحديد حلو. ماذا يوجد داخل هذه المقبرة؟ Jammed. Need to get on the other side. الباب موصد. هاي قراءة. شو مكتوب لنا؟ هات لنشوف شو مكتوب. يبارك الرب يباركك الرب يا عزيزتي. أنت مصدر إلهام، أنت مصدر إلهام لنا. أرجو أن تقبلي هذا الجزر. لقد تحول إلى من أسود، لكن الرب أخلقه وهو رزق طيب. okay. كيف بدنا نفوت والباب موصد؟ ما في طريق من هون. يا جماعة اللي بيعرف كيف نفوت على هاي الأماكن والله يكتب لي بشيء بالتعليقات. هاي مو أول مرة بتصير معي، يعني مو أول مرة بتصير معي، دايما هاي أكثر ما صارت صايرة معي إنه كل الباب مقفول وما في طريقة نفوت لجوا. وهي شفت الأجناب كلها، عارفين شلون؟ هاي الأجناب كلياتها، وراح أطلع لكم لفوق كمان مرة تانية. ما في شي، ما في مدخنة، ما في شي ننزل منه. وهاي الطرف الثاني. يلا خلينا نرجع لعند أصحابنا. هلا فينا صار نبني مقر المستترين الخاص بهيثم. احنا وين الدير اللي غرنا عليه؟ ليكو، خلينا نروح على السفينة. هلا شو النقط الزرقاء هاي؟ الغاز. نروح نختمها؟ نختمها ليش لا؟ 80 من نقاط الخبرة. تناول فطل الهلوسة. يلا. How strange. طيب واحد. وهي صليبين. وهي 3 أصلبة. هي لغز يعني. وهي 4 أصلبة. يلا نروح على الصليب الخامس. ما ترجعوا منه إذا لعبتوها نطوا. طيب شو صار يعني؟ هيا عملنا 5. A wary guest who wants a meal is silent. He listens and looks about. So must a wise man be who searches within himself. فطر الهلوسة. الغاز 1. اكسفورد. والله مفلسين يا جماعة. يلا نرجع على عند الشباب. هجم علي اسد. كود كود. هذا اسمه اسد الجبل يمكن. والله لاحقني لاحقني بشغف هذا. لك الحصان ما ابطأه يا الله. انهد حيله الحصان كمان. على فكرة انت ما فينك تلعب تركض بهاللعبة. اللي ما بيعرف اللعبة، في عندك تحت هذا البار الازرق اللي على اليسار، بس يخلص فانت هون، خلصت ال شو بسموه، مثل stamina، تحمل يعني. منطقة مريبة. لساته لحقني اظن ال السفينة، على السفينة الشباب ناطريني. لحقوني لحقوني. يا عم هذا عم يهجم على العالم. شوف ايش نعمل على طريقنا. خلونا نرجع على بيتنا. يلا انتقال سريع. صار فينا هلا نختم مهمة هيثم. يلا بناء. مقر المستترين. This will make a fine space for my work, Eivor. Thank you. Well, if your work benefits us, I will see that you keep it for as long as you live among us. I believe it will, for we have common cause against our enemy. They have dug their claws deep into England. Eradicate them where they are strongest, and the alliances you seek will be far easier to come by. In London, they now operate without restraint. If you were to eradicate them, the city would be in your debt. I will talk with Randvi about your idea. Get her thoughts. Good. Yet, before you do, there is something else. A gift I wish to share. A gift? I cannot show you here. Will you walk with me? I will. Okay. Lead on. اتبع هيثم. رسالة مساعد هيثم. لقد أسست معروفا كي قبولك. دعوة السيد باسم تمشيط شمال I hear heaviness to your breathing, Hytham. Does your wound still trouble you? It does, I'm afraid. There is a pain in my chest for which I have no remedy. Rest easy then. So long as your mind stays sharp, you will recover. Of course. Though I am reluctant to displease my mentor. You would risk your health and your life to please Basim. That I do not understand. I should not expect you do. When we first arrived, I noted a shadow of suspicion in your eyes. A doubt. A wariness. Is that a question? No. Only an observation. أنا تركت صندوق ورانا بالدير حتى حاطين لي إياه. خليني أشيله من على ال map بس مشان ما يقهرني كل ما أشوفه. Are you well enough to steer this boat? I am. Have no worry. It is only prolonged stresses that exhaust me. My energy runs low rather quickly. دمنا ناقص. بدنا دم. And what is this gift you wish to give me? It will not come from me. It's a gift you must give yourself. More riddles. What fun you are. Let me say it another way. My gift is not for giving or taking. It is a way of living. Still no clearer. It is a thing better demonstrated than described. Then I will wait. Forgive my jest. This gift we call a leap of faith. It is one of our Brotherhood's most sacred rites. It is not a tool we use against our enemies, but an act we embrace to strengthen our resolve. Like your meditation, it centers our minds, steadies our hands, and purges fear from our hearts. And more practically, it aids our movements, in flight or in stealth. You call it a leap, and we are climbing a rather steep hill. There it is again, the shadow of a doubt. Nearly there. Our destination is there. I suspect you mean to throw me from this cliff, is that it? Please tell me if I'm near the mark. And spoil the surprise? To perform the leap of faith, you must give yourself over to something greater. The gods? Yourself. Embrace the hope that death will not come before you are prepared to meet it. Believe this, and you will fear nothing. Our deaths are شفت شلون انه prefigured, طلع لهي weaved الزاوية into the fabric of وبعدين the رجع world. نزل. To fear this would be a waste of worry and tears. Good. Then your mind is already attuned to my lesson. شكله عن جد حيزته. Leap of faith. Okay، هات هات health. شكلك حتموتنا انت. I will leap first. On my word, you must follow. Lean into your faith, into your strength, and take flight. You want me to jump? From here? Yes. I would sooner grow wings and fly away. Thank you for the lesson, but... Wait! And watch! Hytham! انا already عم ساويها للنطة. Hytham! Pig-headed fool! Are you injured? You see? My faith proves stronger than my faith. قبل ما تكمل حكيك يعني، ما نحنا already مخلصينها. Perfect fall. And how did it feel? You spoke true. It was madness and vigor, a purging of fear. A gift I give myself. I see that now. Thank you for showing me the way. Of course. And thank you, Eivor, for hearing me out. You called this leap of faith a sacred rite. Do all hidden ones practice this same ritual? As far as I know, it is a rite of initiation that dates back to just before the birth of the Christian Jesus. Are you hoping to initiate me? I might try if I believed you would join, but that is not my purpose in England. Basim and I are hunting larger prey. The Order of Ancients. Yes. You remember the medallion you took from Kjotve's body? That is their symbol. They are a plague, one we hope to purge from this world. Like us, they act in secret. But their aim is to rule the world, not free it from unnatural fetters. The desire to rule is not unique to this order. Sigurd and I want the same. A land to call our own, and the honor that comes with it. Do not compare yourself to such people. The Order has no honor, no principles, no humanity. Yet they sit on a great many of England's thrones. If you seek to pacify England for the safety of your clan... Then it may be in my interest to give you aid. I understand. You desire alliances. We seek to rid England of its deepening rot. Where these hopes meet, our cause does too. You may think this land ruled by harmless jarls and bumbling thanes, yet look more closely and you will find a deeper threat. The Order's invisible hand touches all. It shapes everything, instilling its poison into every level of society. From the lowliest fishmonger to the richest merchants, from wealthy thanes to useless kings, the Order has corrupted all. Basim has given me one task here, to locate and eliminate the Order of Ancients in England, in whatever dark corners they reside. If we work together towards this end, it will benefit us both. You will have greater influence over the kingdoms of England. And you will have more medallions to count. Exactly. You should begin in London. I have credible reports that the Order is working now to seize the city. I will speak with Randvi about this. And while you are there, be on the lookout for our symbol. Centuries ago, the Hidden Ones had bureaus built around England. There were 6, I believe. If you can find them, search them well for documents bearing the same symbol. It will greatly aid my studies. I will. Thank you, Hytham, for all of this. تنظيم القدماء هو مجتمع سري من الزنادقة الذين يخترقون طبقات المجتمع نشر أفكارهم نشر فكرهم العقائدي. أسرع الأدلة في العالم. Okay. المتعصبون هم مرتزقة مأجورون. نعرف المتعصبون، طلع لنا واحد منهم هجم يضربنا. وهزيمتهم أدلة على هويات أعضاء التنظيم. يمكن الحصول على أدلة عبر تكوين تحالفات واستكشاف إنجلترا ومساعدة من يحتاجون إليك. عند جمع كل الأدلة المتعلقة بعضو معين يتم كشف هويته ويمكن تعقبه. نظام تسلسل التنظيم لأعضاء نظام تسلسل هرمي. Okay، يعني القيادة الأعلى للأقل. اغتيال قاضي أو رجل دين، معلومات عن قائدهم، وفي النهاية سيكشف هوية زعيم التنظيم. Okay. نروح نقتله لويجمنت حارس الثروة. اكمل القصة لإيجاد الدليل التالي. اللعبة كل مرة وعم تكبر. حامل السلاح كيوت المتوحش لو في اختل الغمد. شو هذا؟ ايه هذا اللي طلع لنا. هذا كنت قلت لكم اضربه ما يتأثر بضرباتي. تمت المهمة نخدم النور. شو صار هلا بالمهمات اللي عنا؟ هون كانوا 4. مخالفة الأوامر. عم وافقت إيفور على مساعدة المستترين في التخلص من تنظيم القدماء. Okay، نبذة تاريخية عن المستترين. حلو، اعطونا 2 نقاط مهارة. الواحد هاي اللعبة بيقضيها بالتنظيم والمخطوطات وبهالاشياء اكثر ما يلعب. ضرر اشتباك. لا ما بدي ضبط. يلا ضرر تخفيات. نهج الغراب. Okay حلو. عم بحاول افتح كل شيء انا. خلصت نقاط المهارة اللي معنا. Good day. A new customer. Whether I am or not, I am the one you'll speak with. Randvi tells me you are merchants. Ah, hello, hello. Are you the leader of this bustling encampment? We come on behalf of the Thousand Eyes, vendors of uncommon goods and exotic treasures from all corners of the world. If you need it, we have it. If we don't have it, you don't need it. Such is our pledge. I see. And is this child with you? Child? Child? My friend, you look upon the master of the Thousand Eyes, the head of our guild. A legend, a hero of the people, and the richest merchant west of the Indus. You look upon Reda! He means you? He does, Eivor Wolf-Kissed. It is a pleasure to meet you at last. How have you come to know me? The Thousand Eyes have 1,000 years as well, and word travels fast. And what is it I can do for you, or you for me? It's quite simple. For a fee, I can connect you to a shadow market that stretches from the dunes of Egypt to the moors of England. What sort of fee? It varies with the item, but there is a small hitch. Through this market, all prices are paid in opal. Interesting. What a strange color it has. May I hold it? You may hold it and keep it, Eivor. A gift from Reda for your immeasurable hospitality. Now look here. Browse what wares I have on offer. التشكيلة اليومية. Nothing for now? No matter. My selection changes daily. You will soon find something you like. Now that you're a friend with me, you are also a friend of the Thousand Eyes as well. And what does this mean? Observe my outfit, not the scarf I wear. As you travel, you will meet many of my associates clad in these same vestments. These are my people, my other eyes. Seek them out for trade or contracts. Oblige them, and you will earn a tidy sum. And I might even feel inclined to reward you myself. An interesting offer. Good to hear. Now, if you'll excuse us, my apprentice has a tent to secure. You're staying for a while, I suppose. Oh, yes, and you needn't even thank me. We would be honored to call this our home. Good day. Okay, خلصنا وعطانا 50 عقيق. فينا نشوف شو عندكم؟ فايكنج، مهمة جديدة، فايكنج للتجنيد. مهمة جديدة. يا ويلي شو صار عندنا مهمات. أسطورة بيولف. يبحث رضا عن مساعدة تنمية شبكة 1000 عين تفسير قد نفوذه في أرجاء إنجلترا. كيف أكافئ مساعديه؟ أكمل 10 عقود. Okay. فيني بس شوف شو في عندك بال store. Always nice to see a friendly face. So if you see any about, send them my way. أريد عقدا. What do you have today? المتجر. التشكيلة الأسبوعية. عنده درع. ليش ما عم أحسن أقلب فيهم؟ استغفر الله العظيم، معلقة تحت. I must take my leave. So long. خلينا نشوف التحكم. خيارات، عناصر تحكم. ما بعرف شو المشكلة. شو في اشياء نسويها هون بالمستعمرة كمان؟ Eivor! Hello. Hello. اضغط لفتح سجل المهمات. عفريت من الجحيم. خلينا نشوف ولفيد ها ونحكي معه. 2500 متر، 2500 متر. قم بالوصول إلى مستوى المستوطنة 3. خلونا نروح نغير مرة تانية. شو رأيكم؟ لانه لازم نوصل لمستوى 3، وما معنا، معنا بس 10 ب700، ما بكفوا شي لنبني بنا اكتر. فخلينا نروح نغير هدول. رحنا عليهم اكلنا قتلة. شو هي يعني الاشياء المحطوطة؟ شخطين. وهون في اشياء سروة، وفينا نعمل هاي كمان. تعرفوا شو فينا؟ هاي يلا انتقال سريع. يستدعي السفينة بس لو وصل على المي. صار عنا شي تطويرات للعتاد؟ ولا شي بيتطور. بحط لكم سهم حد الشي اللي بيتطور هنا على فكرة. ما في رونيات مثلثة لسه معنا. ليش غير؟ okay وصلنا بقلب المي. اجت السفينة. ليك قلب المي. نروح نكمل غارتنا. والله هذا الصندوق اللي معلم بده يضل هيك بعيني يزعجني. ما بعرف اذا في صندوق او لا، بس معلمة يعني. كانوا لاحقين الاسود كمان. كان لازم اطلع فوق مبنى واضربهم بالاسهم للاسود. شغلنا غنية بالله. Raise the mast. We can raise the sail in these waters. Let the sail out. Hold on, good Look Scott. There! Greece to pillage! Rip them to pieces! Send them to hell! Let's hit the bastards! ما في حدا ولا نفوت لقلب القرية ليبينوا معنا. هذول عاملين سور وما سور وشكلهم جوا حناكل قتلة شكلنا. Take the plunder! Burn the rest! لا ما قوايا كثير. Leave no room to survive! Get behind! Take you! لا هدول كثير ضعاف والله. Here, shitsack! في شي لسه. That's enough! اوف. ليكو. حطوا لي انه المفروض تقتله هي، ما تقتل عليه تصيده. في عنا جندي، في عنا جندي مأسور. يلا اطلع صديقي اطلع. ليك شلون اسرينا جنود؟ المفروض ناخذ نقاط زيادة عليها لهي. I cannot thank you enough, friend. What's this about? What's going on? Thank you so much. شوف اشياء، شوف اماكن كمان نحررها، في اعداء. حمار. يلا حدا يجي يساعدنا. Hey, can't do this alone. Got your belly, dog. I'll keep the rat busy. I'm Eivor. والله عملت دوج بس لانه في حيط. انا اللي طلعتهم معي ولا ضدي؟ معي. والله اذا هدول انضموا للجيش تبعي. شفتوا شو عملت فيه؟ اوه صار معي اثنين كبار. جميل يا جميل. Ah, my friend, you have my thanks. I Freya. What's this? في مفتاح هني. في هون اعداء لسه. يطلع له ضربة واحدة. هات المفتاح. Try to trick the fool. No glory for you. ما اظن ضل حدا. هات لنمهب هاد. نفتح الباب. اوه كتاب. قدرات جديدة، ان شاء الله تكون قدرة هجوم ما تكون تبع اسهم. نفوت نشوف. سمعنا نقطتين. لسه ما انحسب ان هذا كتاب. 2 من نقاط المهارة. هون في كنز كمان، كان لازم اعمل هيك بالدار بالدير اللي رحنا له اول مرة. وين معي الكنوز وين؟ بس قلنا رجع عليه الا ما نمرق من حده. Give me a hand. اكتملت الغارة. وعندنا نقطتين نستخدمهم. في نقطة ذهبية على 300 متر نروح عليها. شو هاي النقطة الزرقاء؟ هاي شغلات فيني اخذها. قراءة. لازم نجرب. اقتلوا فضة. هات. خلونا نفوت بهون بهدول النقط بقى، نجتمع معاهن. مشان نجتمع من على الطرف على اليسار بقى، انا وصلنا على اليسار. اركض اخوي عامر، اركض اركض. جانا جيش. فتح عنوة، فتح عنوة. Right, let's get back to the ship. هاي فاتحيننا نحن. خلينا نرجع على السفينة، ما راح نستفيد شيء من هالقتال. ولا خلص فاتوا الجماعة. يلا. تعال ندعسه لهذا. حلو، سبيكة كربون هاي للتطوير. ما اظن ضل حدا. فينا نروح على هاي المكان نعمل مزامنة. سبيكة كربون تانية. Wow، منيح اللي قتلناهم. Pay for your sins. Kill you. اعطيني سبيكة كربون. ما معه اسهم. في لسه واحد هنيك. اوه، هاد ضحايا مدنيين. Sorry، فكرته معاهن. فضة مدقة فضة. وين الحصان؟ يلا خلينا نروح نعمل المزامنة اللي علمتها، بعدين نرجع على القرية نشوف شو فينا نطور. انتظروني هون. قريب المزامنة. القلعة السوداء. واو، في قرية على يسارنا. مزامنة مكتملة، بس بدي اشوف شغلة. خليني نط. في هون شي يمكن. No, nothing here. يلا نرجع على مستوطنتنا. شو رأيكم؟ فينا نطور لسه شي بالمستوطنة ولا نروح نعمل غارة تانية؟ قديش معنا صار بالمخزون؟ معانا 50 ب1200. أخي نعمل غارة تانية، نعمل غارة تانية وبنرجع أضمن لنا هدول المتعصبون. بدنا نروح. اوه والله قوية شكلها هي المستعمرة، قوية. ممكن نروح على هاي بس بدنا مكان قريب عليها. انتقال سريع يلا. صار فيني نطور اسلحتي عند الحداد بهاي شرائح الكربون اللي اخذناها، بس هلا فيني اعمل شي؟ ما عنا تطويرات لا. لازم نروح يمين من هون. Oh my god. يا مضحكة مضحكة. شو اللي صار مضحك؟ انه علقت الخشبة بالشجرة قام ارتفعت. Military outpost. ما بدنا نقاتل military، بدنا نغير، بدنا إغارة على دير، نجمع موارد. هذول ما بنستفيد منهم شيء. شيك الضباب. Run up the sail! Attack leader! All sail! Sail down! Ready! اي لازم انزل، ما بدي اضيع وقتي الصراحة. امشي خلينا نروح على الدير المعلمين ونخلص. ما راح اضيع وقتي ب اني اقاتل جنود على الفاضي. Odin takes the soul. Keep them guessing. علقانين ثلاثة مع واحد معه سهم. في طريقة اني اقوي جنودي؟ انهبن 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 يا ايفور. نهب، قللنا دمنا. عم يحرقوا الكنيسة. against you. افتح الباب. هجم حدا علينا. هات نقعد خبرة، هات. ما حبيت منك تضربني بظهرك، بظهرك. في شي ننهبه منه؟ فلس هاد. هجم علي الخادم الثاني. Stay with me. Almost there. Bleed you. Break you. Be focused. Spill some minutes. Die now. GG. Or then aren't you? ضل حدا؟ حدا يجي يفتح معي هالباب. Come, help me with this. في عالم جوا لأنه هذا جندي ضعيف اللي جوا. Eivor, help me here. Hey, come here. امدادات 100. حلو، ما فيني افتح هذا الصندوق. هاي قريناها. Okay. Give me a hand with this. يا اخي يعني ما بدي اكون سلبي، بس كمان جلتشات غبية. حرام حرام. وين جنودي؟ تعالوا. اول شي 10 ساعات لفتحنا الباب. والله كفو عليه، هذا بكسر، انا ما بكسر. 20 مواد خام، ممتازة ممتازة. اصحابي عم يتقاتلوا تحت على فكرة. معمل له knock واحد. لحق انعشه. منيح بيساعد. Be wary of tricks. Don't fight. Okay حلو. مين في لسه؟ نهب. انا ليش ما بعرف النهب عم بقراها ذهب؟ انقذ صاحبنا هون. في واحد معه اسهم على يميني. ما بحسن اركض. حلو حلو. معه شي؟ نهبناه. طيب بدنا الذهب بقى. ذهب هون ما في ذهب شكله، ولا فوق؟ ايه فوق في. مو ذهب، قصدي امدادات. امدادات 100. ممتاز. لا لا هلا بتتساعدنا، انزل. يلا هذا الباب عنوه. Give me a hand over here. في شي هون ناخده قبل ما نفوت؟ ايوه ذهب جوا هنيك. Give me a hand. هلا فينا نطور المستعمرة كلها بعد هالغارة. هي عملنا غارتين و هذا الخام. okay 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 okay. لم لم لم. ما دام ما خلصت الغارة معناتها لسه في صندوق تحت الارض. okay لازم نفوت على القلعة الكبيرة. سن سن؟ شو بنستفيد من السن؟ يعني بنبيعه؟ You're a crow's dinner. Damn you. Don't take the bait. Patience. Good edge on you. خالصين. في شيء تحت الارض. يعني هذا الطريق، واذا هون في اعداء معناتها الطريق من هون. Hey, can't do this alone. We have the advantage. Together, lad. Give up, you shit! Strike with me. يجي. Oh, they don't shoot sheep. Your guts out. في صندوق هون. حلو حلو حلو. تعال افتح معي، تعال. Help me out here. Come, we've outstayed our welcome. كملت الغارة. بس لسه اظن في شي تحت لسه. هذا الباب لوين بيودي؟ اكيد في طريقة نوصل فيها لتحت. فت على الباب اللي على اليمين. لا الفضة نحن عم نجمعها، هلا ما استخدمناها بشي. ادرينالين بيعطيني. خلونا نروح بالسفينة ناحيته. ما أظن ما ضل لنا شي فوق بقلب الدير. قديش صار معنا امدادات؟ 110 و2000. Oh my god. Eivor! Gott að sjá þig! شو هذا الكتاب؟ خلونا نرجع مقرنا الرئيسي نطوره. المخزون، القدرات. okay هاي لقيناها، خليها على المثلث. 3 اسهم سوا. اوه R2 لتحديد الاعداء، قفلة الزر. يا سلام هي بتجنن، بدنا نستخدمها هي. خلينا نروح السفر السريع على قريتنا. شو فينا نبني؟ Cast about this land, my friend. وضع الثبات L2. هاي ثكنات، أظن إنه هي عملناها. المخبز، يتألق تاربل الماهر في إعداد خبز، يحسن تعزيز الوليمة. 45 ب600. محطة تجارية، شو رأيكم؟ 30 ب40. محطة تجارية، هي شو؟ معصرة، كوخ الصيد. مع روان بيسعك الحصول على سنتك وغربانك وتنظيمها. محل رسم الوشوم، المستترين عملناه. رسام الخرائط. ما في شي تاني. في هي حوض بناء السفن فينا نعمله. الحداد سويناه. حوض بناء السفن فينا نسوي. خلينا نروح على حوض بناء السفن. يلا بناء السفن مهم. لا هو كل اخر شي ما يفيدني، انا اللي بيفيدني مشان انه ازيد مستوى القرية. حلو صرنا ضللنا شغلة. واحدة وبنصير مستوى مستوطنة 3، ومعنا نساويها يعني. منيح اللي عملنا الغارة الثانية. Show me. المحطة التجارية. شو هي قلنا؟ شو كانت؟ المخبز. لا بدي اسوي المحطة والله. صرنا level 3. قرية صغيرة تم زيادة الشهرة. تمت زيادة الشهرة. ضل عنا الدواجن، مواشي، يعني هاي الشغلات الثانوية. وين تبع الوليمة؟ لك شو بتعملوا بدوني أنا؟ هاي تبع الوليمة، هات شوف اذا فيني اطورها. 45. تعرف شو؟ هاي 45. شو في شغلة ممكن نساويها باللي بيضلوا معنا؟ 45. اوف كله 45. 45. 60. 60. wow. خلص خلصنا الاشياء المهمة. خلينا نروح نطور اسلحتنا، ما طورناها. Hello there, friend. وين الحداد؟ Be my eyes. عليكم. طور لي اسلحتي يا حداد. يا حداد عمل لي غرة. What have you got for me today? شو نطور؟ الفأس ما فيني طوره. فيني طور محسن هذا، ما فيني طور هاي، ما فيني طور هاي، ما فيني طور هاي. فيني طور درع عشيرة الريفن. يلا موضع rune جديد صار في عنا. فيني اشتري رونيات من عنده؟ علي الذهب. يلا. I have to go. See you soon. Put that gear to good use out there. مخزون. وين الدرع؟ صار فينا نحط له حجر. مقاومة الأعداء المتميزين. ضرر التخفي ما بدنا إياه. ضرر التخفي خلاص خلينا ناخذ معناتها مقاومة الأعداء المميزين. يلا نكمل بالمهمات بقى. نحن كان لازم ناقصنا انه نكمل المستوى. What a pleasure to see. Oh dear, it feels like it's been so long. فالكا. Valka, my friend, you are most welcome here. Are you well? Better than well. I am present. And your mother? My mother has found her peace at last. She walks through a world seen only in dreams, and will forevermore. That is all any of us can hope for. Indeed. Come. How was your passage? Exhilarating. The waves and the wind were with us from the start. We flew like seabirds. And how are you? In spite of your stoic look, there is a brightness in your eyes that warms me. It may be a kind of hope. Our settlement is growing. The people are happy and I am looking forward to more. And your visions? They come and go. But leave all that aside. Let me help you with your things. This way. We found a fine spot for you at the foot of the hill. Every hour we traveled, I tried to conjure in my mind some vision of this place. And how close were you? I saw the trees and the water and the rolling hill, but I could not foresee so much green. It is a magnificent and calming color, a balm for sea-salted eyes. Valka! Gods above, what brings you? Hope there isn't a curse on the settlement or some such. Ha! The only curse on this place is their great lout of a blacksmith. It is a rare feeling to travel across the sea and still find oneself at home. This place feels powerful, alive. Do you foresee great things for us? No need for foresight. I feel it in my heart. Is that Valka I see? What took you so long to follow? Wanted to ensure the place was up to snuff. We must talk again soon, Randvi, once I'm settled. And before my arms fall off, what is this I'm carrying? My heaviest reagents, of course. Lead, whalebone, flecks of gold. Put this one to honest work. That is what I like to see. All these people you have brought here. This life you have built on these stranger shores. Does it please you? It does. To know that I've built this place and kept these people safe is a gift. You speak first of yourself when I ask this question, which says more than you intend, I think. Salve, Eivor. Ad Meliora. Good day. And who is that fellow? I have no idea. Well, the town must be bustling. You see there? Your home is just ahead. Tell me about your visions. They are as they have always been. Little has changed, save their clarity. With every return, the things I see feel less like dreams and more like memories. And does the Allfather still appear before you? From time to time, yes. He speaks to me as well, but it feels mad to say such things aloud. I understand. You can put those just there, thank you. عتارين عم نشتغل عندنا نحن لفاركا. يجب أن يكون الهدف على الأرض لإكمال. Okay. And here we are. Lovely, just as you promised. As soon as I am sat up here, we can return to the matter of your visions. Valka, please. You are touched, Eivor. A conduit for godly tidings. Please let me help. I may know a way to clarify these visions. An elixir that may open the door of your mind into the realm of the gods. If you think it would help, I can finish your home myself. Only give me some time. I would be grateful. Thank you, Eivor. Of course. And welcome home. Okay حلو. كملت المهمة صديق حكيم. فينا نطور للهاد؟ عندنا 60. والله حلو انك تروح هيك تغير عن الأديرة وتجمع فلوس. Eivor, my stable is a bit spare just now, but if you can build me something better. Okay لسه كله ايفور وايفور. ادفعوا مصاري. اظهار مهمة في الجوار. مهمات في الأحلام. قم ببناء منزل فالكا. Okay قديش بدنا؟ قديش بدنا لبيت فالكا وقديش معنا؟ Spread your wings, Sunan. هذا بيت فالكا صح؟ كوخ العرافة 60. نحن قديش معنا؟ مخزون. معنا 35، بدنا لسه 25. هدول السلع فيني بيعهم؟ يا ترى فيني اشتري اكل؟ لحظة بدي اطلع شوي انا على هي حصص المؤن. Okay okay 50 جلد و100 100 مواد خام. فيني يصير احمل مؤن زيادة. 30 جلد و20. قديش معنا نحن من هدول؟ معنا 49 و3. Wow اللعون. طيب يا شباب، نوصل لنهاية الفيديو. ان شاء الله الفيديو الجاي حنجيب مواد بناء ونروح نبني بيت العرافة. شكرا لكل واحد شاف الفيديو، بنرجع لكم ان شاء الله فيديوهات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.